Helo a blwyddyn newydd dda. Mae'n mynd i fod yn flwyddyn bwysig i'r Gymdeithas eleni o ran y byddwn ni'n edrych yn ôl ar y 50 diwetha ar yr holl enillion a'r llwyddiannau. Diolch i waith ein haelodau. Oherwydd eu gwaith nhw, i ni nawr nid yn gofyn a fu dyfodol i'r Gymraeg, ond pa fath o ddyfodol fydd iddi. Byddwn ni drwy'n ymgyrchoedd yn herio ac yn gofyn ai diwylliant lleiafrif neu briod cenedl fydd y Gymraeg. Gyda hynny mewn golwg, hoffwn eich gwahodd chi gyd i ddod i Ynys Môn ar yr 11 o Ionawr i ddechrau ein hymgyrchu am y flwyddyn gyda'r rali Nid yw Môn ar werth i Wyddfa B er mwyn cefnogi teulu Cerdigog. Yn ogystal ag ymgyrchu, byddwn ni wrth gwrs yn dathlu ein hanner camlwyddiant ac un o'r uchafbwyntiau fydd gig ar y 13 a'r 14 o Orffennaf ym Mhontryd Fendigaid. Yn ogystal â hyn oll, byddwn ni yn lansio sianel newydd y Gymdeithas ar y we, sianel 62. Bydd holl fanylion ein digwyddiadau a'n ymgyrchoedd ni ar y we ac ar ein tudalennau Facebook y fydd yn cael ei diweddaru drwy gydol y flwyddyn, felly cadwch lygad. Blwyddyn newydd dda!